Leszek, Sulima, Ciędzielicki, Mucha i Karaluch, za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, przy ogromnej kałuży stał domek nieduży. Małe okna, małe drzwiczki prowadzące do piwniczki. Ściany teraz bardzo stare, kiedyś były pięknie białe. Lecz to dawno temu było, teraz wszystko się zmieniło. W chatce mieszka mucha stara, a okropna z niej potwara. Jest niedobra i złośliwa, jak to zwykle w bajkach bywa. Mieszka sama, opuszczona i przyjaciół pozbawiona. Nikt do muchy nie przychodzi, wręcz z daleka dom obchodzi. Żadnych krewnych, żadnych gości i to muchę strasznie złości. Mucha pomysł odmyśliła, aby sama już nie była. Ogłoszenie takiej treści w leśnej prasie dziś zamieści. Młoda, piękna, bardzo mądra i nie byle jaka flądra. O serduszku bardzo czystym i spojrzeniu powłóczystym. Z dużą winą, samochodem, wręcz z książęcym rodowodem. Konto w banku, oszczędności i rozległe znajomości. W zamąż pójście jestem skora, gdy już znajdę amatora. Nie chcę czekać ani chwili, tutaj adres by trafi. Wszyscy, którzy to czytali, wprost ze śmiechu popękali. Plotek było w całym lesie, no a plotki echo niesie. Wieść dotarła wnet na zachód, gdzie w szale niebrudnym piachu żył karaluch opryskliwy, bardzo brzydki i złośliwy. Mała główka, krzywe nóżki, brzuch miał wielki w kształcie gruszki. Słabo widział, ledwie słyszał, na dodatek też wyłysiał. Myśli sobie, będzie moja, to na starość ma ostoja. Skąd już pójdzie moja bieda? Cóż mi więcej w życiu trzeba? Skończą moje się kłopoty, wyślę muchę do roboty. Podaj obiad, zrób zakupy, wracaj szybko do chałupy. Tak marzenia swoje cnuje, niecne plany w głowie knuje. O tym, jak się życie zmieni, kiedy z muchą się ożeni. Rano wymył się w kałuży, włożył smoking, ciut przydłuży. Buty mocno wypastował, krawat brudne spodnie schował. Świat wyruszył szukać żony, lecz był bardzo wystraszony. Dotarł wreszcie pod dom muchy. Takie są już karaluchy. Brzydkie, ślepe, często głuche, lecz potrafią uwieść muchę. Mają na to sposób stary, który działa niczym czary. Upadł przed nią na kolana, witaj moja ukochana. Tu są kwiaty, jam jedyny, przyjmij moje oświadczyny. Już cię wiodę do ołtarza, taka miłość raz się zdarza. Jutro z rana weźmy ślub, będę kochać cię po grób. Na weselu byli goście, którzy śmiali się donośnie, kpiąc, że taka wstrętna mucha ma za męża karalucha.